Nigo bono abasae b'ecounty ya Kisii barure komoa okoboko omodeputy governor bw'ecounty eyio omosike Joash Mangi koba omokwaneri bene bw'ekiombe ekemanyekanete buna Tanga Tanga ase orogongo rwa Kisii. Nigo abasae abwo bamotogire Mangi ase okobabwatesia anene mono kwegendereria kebogima. Koirania omosike Joash Mangi ng'a mbuya mono, ekiagera twabere nere ase esabari eye y'ogosupport omosike William Ruto as the Hustlers Nation. Tokomotebia agenderere igo. Togende gokora nere emeremo, naende tokomoassure ng'a intwe ntobe magega ya omodeputy president, ntobe magega yaye nere buna omodeputy governor, kobua ebirogo bire motwe bia 2022. Buna omosae bwa abasae, abasubati, ntoganeti mono mono abarai baria baito bare ororo baria bagochi gocha, banyare gotoroseria opportunities, moroche buna corona yacha, abasae abange mbaranyora binto bagokora. Naende baria bake beboka bokire, economy yaito ya Kenya terabwena buya. Igo bono togosaba ng'a onde bwensi ogocha isiko iga iga tafadhali moinyore abasae naende kende gionsi igo gegokorwa nonye gusii iga gusii nonka, include abasae ase esabu yaino. Kogera mokonyara gosuka gochia motwe buna egesaku onye mogotiga abasae magega. Emogoteba ng'a oborai bwa mambia nobwaito lakini intwe totagete tochake kogamba gochakera bono iga. Nigo bono abasae abwo goetania emerongo etano abwo barwete ase chiconstituency kianda barototire na komosaba omosike Mangi amo nomokonyi bw'omorai bw'ense omosike Doctor William Ruto korwa ekerenga bene bosio bw'obochori bwa by-election ase eward ya Kiamokama ecounty ya Kisii. Totagete goteba ng'a ntobwate by-election ase eward ya Kiamokama, totagete goteba ng'a ritang'ani nigo twasauriana nere, ototebi ng'a mbagente na amakwane, twaigwanane ng'a ning'o togochi gosupport buna Hustlers Nation. Igo ntoganyete atoe direction korwa ase omo deputy president goetera ase are nabarai bande bakobwaterana tochie gosupport omorai oito abwo kiamokama aire chikura. Abasae ba gusii nakore nabo egasi enyinge abande mbare nakonyire ase ebiasara bie chingoko, abande mbare nakonyire ase ebiasara bie chiombe, abande mbare naanchire nakonyire ase obotugi. So inche ninyanchete gokora egasi na abasae ekiagera abasae nabwo abarai b'amani, na mimi niko na hakika tutatembea na hawa. Amang'ana akia mokama, ntagete ngotebie ng'a ntomanyete nkia mokama ngochia ere, out of chicandidate chire ang'e isano ibere isano ase chiabekire amasakara, batano nigo bare ase ebiama bire associated na intwe gose bire associated na Tangatanga. So ntoraikaransa buna etimu. Toigwane ng'a nigo togosaba, togocha koigwanana, ntotebe, naende abanto baito mbabwatesie. Ase bono, ototige tiga abanto bara tiga abanto bara bara baratarageti, tomanye korora ng'a ning'o oria togocha kobwatesia. Erieta riane Brian Sagini Isena.